Salam Lestari, kali ini Ayam Kampung Solo akan berbagi informasi, tips dan trik. Cara mengobati ayam ngorok, pilek atau flu, tak kunjung sembuh. Ada banyak penyakit yang rentan menyerang ayam. Salah satu penyakit yang perlu diwaspadai adalah penyakit ngorok pada ayam. Penyakit ini sering dijumpai di peternakan ayam, sehingga Anda sebaiknya mempelajari cara mengobati ayam ngorok. Ayam ngorok adalah jenis penyakit yang mengakibatkan ayam sulit bernapas sehingga perlu segera diatasi. Oleh karena itu, penting sekali mengetahui gejala dan cara pengobatannya. Berikut ulasan lengkap mengenai cara mengobati ayam ngorok. Apa itu penyakit ngorok? Penyakit ngorok atau chronic respiratory disease adalah suatu penyakit yang menyerang sistem pernapasan ayam. Penyakit ini sebaiknya tidak disepelekan karena tergolong sebagai penyakit kronis. Adapun organ yang diserang yaitu mulai dari rongga hidung sampai kantong udara. Alhasil, penyakit ini menyebabkan napas ayam menjadi berat, sehingga menimbulkan suara seperti mengorok. Penyakit ngorok bisa terjadi ketika ayam terinfeksi Mycoplasma gallisepticum, yang mana sindrom ini dapat menyerang ayam yang sehat. Lalu, apa saja gejala dari penyakit ini? Gejala penyakit ngorok. Ada beberapa gejala yang perlu diperhatikan saat ayam terinfeksi penyakit ngorok, diantaranya sebagai berikut. Mengeluarkan bunyi seperti mengorok. Seringkali terbatuk-batuk. Terlihat pucat dan lemas. Tidak berstamina dan tidak bugar. Mengeluarkan cairan melalui mata dan hidung. Apabila ayam menunjukkan tanda-tanda tersebut, sebaiknya patut diwaspadai. Sebab, kemungkinan besar ayam-ayam tersebut terjangkit penyakit ngorok yang perlu segera diobati supaya tidak menular ke ayam yang lain. Berikut penjelasan lebih detail mengenai penyebab dan penularan penyakit ini. Penyebab penularan penyakit ngorok. Penularan penyakit ngorok bisa terjadi dengan cepat dan merata. Adapun metode penularan penyakit ini yaitu sebagai berikut. 1. Penularan horizontal. Penularan horizontal merupakan penularan yang dapat terjadi dari ayam sakit kepada ayam yang sehat. Proses penularan penyakit ini terjadi melalui media berikut ini. Tempat pakan, tempat minum, debu, alat-alat peternakan lainnya yang tidak higienis. 2. Penularan vertikal. Penularan penyakit vertikal adalah jenis penularan yang terjadi karena induk ayam sudah terinfeksi melalui telur yang dihasilkan oleh induk. Oleh karena itu, jika telurnya menetas, ada kemungkinan bila dok ayam juga terjangkit penyakit ngorok seperti induknya. Cara mengobati ayam ngorok. Saat ayam terjangkit penyakit ngorok, maka jangan panik. Ada beberapa alternatif yang bisa dilakukan untuk mengobati penyakit tersebut. Berikut cara mengobati ayam ngorok. 1. Pemberian obat. Langkah pertama yang bisa dilakukan adalah dengan memberikan obat untuk ayam yang sakit. Berbagai jenis obat yang bisa diberikan, namun pastikan Anda memberikan sesuai dengan dosis dan aturan pemakaian tiap obat. Berbagai jenis obat tersebut bisa diberikan saat gejala awal penyakitnya mulai tampak. Pemberian obat untuk ayam ini bisa didukung dengan asupan vitamin agar proses penyembuhannya bisa lebih cepat. Dengan begitu, ayam yang terinfeksi dapat lebih sehat dan bugar. 2. Belimbing wulu. Cara mengobati ayam ngorok yang kedua adalah dengan menggunakan belimbing wulu. Belimbing yang biasanya digunakan sebagai sayuran ini bisa dijadikan alternatif untuk mengobati ayam yang sedang sakit. Cara pemberian belimbing wulu adalah sebagai berikut. Siapkan 1 buah belimbing wulu. Haluskan belimbing wulu terlebih dahulu, dan ambil sarinya. Bersihkan kerongkongan ayam menggunakan air hangat. Masukkan sari belimbing wulu ke dalam mulut ayam. Cara ini bisa dilakukan sehari sekali saja, baik di pagi atau sore hari. Lakukan cara ini 2-5 hari sampai ayam benar-benar sembuh. 3. Jeruk nipis. Obat tradisional lain yang bisa diberikan yaitu jeruk nipis. Jeruk nipis ternyata sangat bermanfaat bagi kesehatan ayam karena mengandung ponchirin, roifolin, hesperidin dan naringin. Cara mengobati ayam ngorok dengan jeruk nipis adalah sebagai berikut. Siapkan jeruk nipis. Peras jeruk nipis.
Campur air jeruk nipis dengan kecap manis. Berikan kepada ayam yang sakit. Jeruk nipis bisa diberikan sehari sekali saja, namun bisa diulang-ulang hingga ayam benar-benar sembuh. 4. Bawang putih. Cara mengobati ayam ngorok yang berikutnya adalah dengan menggunakan bawang putih. Bawang putih juga termasuk obat tradisional yang memiliki banyak manfaat untuk kesehatan ayam. Kandungan antibakteri dan anti radang pada bawang putih dapat meringankan masalah pernapasan yang dialami oleh ayam. Cara menggunakan bawang putih adalah sebagai berikut. Siapkan bawang putih. Parut bawang putih hingga halus. Campur hasil parutan bawang putih dengan air hangat. Berikan kepada ayam yang sedang sakit. Pemberian bawang putih bisa dilakukan 2 kali sehari, saat pagi dan sore hari hingga ayam sembuh. 5. Daun sirih. Khasiat daun sirih sangat banyak untuk kesehatan, salah satunya mengobati penyakit ngorok pada ayam. Hal ini dikarenakan daun sirih mengandung iodin, sodium, minyak atsiri, asam nikotinat, fenol, flavonoid dan masih banyak lagi. Cara menggunakan daun sirih adalah sebagai berikut. Siapkan 3-5 helai daun sirih. Rebus daun dalam air mendidih. Tambahkan perasan jeruk nipis. Tunggu hingga dingin. Berikan air campuran daun sirih dan jeruk nipis pada ayam yang sakit. Ramuan ini bisa diberikan kepada ayam yang sedang sakit 2 kali sehari. Segera lakukan cara mengobati ayam ngorok agar cepat sembuh. Cara mengobati ayam ngorok cukup mudah dilakukan dan tidak membutuhkan banyak biaya. Dengan metode penanganan yang tepat, diharapkan ayam yang sedang sakit bisa segera sembuh. Semoga bermanfaat, jangan lupa, like, komen, share and subscribe lur, terima kasih. Yeah, I don't believe in destiny, I just do what's best for me, don't